Sore guys, ini pukul setengah 7 kurang. Habis baru sekali angin di sini. Di depan kalian, guys, ngeri nggak anginnya? Wah, sampai tumbang. Sampai tumbang ini pohon mangga kami. Wah, jemuran pun ini cepat jatuh guys. Saking kencangnya anginnya. Cepat kalian kah kencang pada tanggal 16 Februari 2022 2022 guys. Kencang sekali, wah, tumbang mangganya. Kasihan. Guys. Semoga guys tidak terjadi apa-apa ya. Sampai Vino takut ini guys. Ini Vino takut guys, Vinonya guys takut guys. Nah nggak mau lagi keluar.